Ine ni Maguba Mbalani Moja Malawi. Tikulira thambo lagwa pamene Brian Banda watisiya. May his soul rest in peace, komanso my condolences to the family. Zativuta tonse, munthu uja anali waliyense, nde mzimu wawo uwuse mumtendere. Koma ndifuna ndinene kanthu kena. Ndi anthu ifetu tili pa queue, koma suziwe kuti uli nambala chani. Kalenda lanu ija si kalenda la Yehova. Diary mmalemba ija si diary imene akulemba nawo Ambuye. Script ya moyo wina uliwonse wa munthu ili m'manja mwa Yehova, ndiye tizipemphera. Ndichifukwa amanena kuti "Even my body shall rest in hope." Ndiye zofunikira kumpempha Yehova azikhala nafe nthawi zonse, chifukwa tsikulo silikudziwika. Aliyense azapita ndithu. Sikale tayika bolo pompanonso, Mbumba wapita. Mbumba Nkhoma amatisangalatsa, amagwira ntchito yake bwino, anali strong, koma all of a suddenly tinamva kuti kulibe. Ndiye tiziziwa kuti tonse tikunyamuka. Sikale malemu Lucius Banda, modzimodzi tikumapita, eh? Mzimu wa soja uzagona, mzimu wa soja uzagona ngati boza. Lero kulizi tinali ndi vibe, anthu tinayikira, tinabankira kuti tikhala nawo, Anthu aluso oti akalankhula alise kuzoti alankhulapo. Ankati mbendera imene nzafera, mbendera imene ine ndimfana kuganisa bo heavy. Lero lokulizi sitinkaganiza nkomwe kuti lero ikhoza kukhala history, kuti ku rest in peace ijayo ndi surname ya wina aliyense imene ichakusogoloko ilipo, ndipo kumana nayo tonse tizakumana nayo. Komano tizipemphera omuyamika Mulungu kukonza moyo wathu. Tsiku likamazafika tizangoyimba lokoma. Ndiye zofunika kutero. Brian Banda akazafunsa kuti, "Ndamva kuti mukumwa mowa, mmamwa mowa inu?" A munthu nkuzayankha kuti, "Ah, kodi kumwa kumowa kwa ine vuto ndi ndani?" Akazati, "Ah, ine ndine Brian Banda, pakamerapo pali iwe, kodi iwe zinakulija ndani?" Pepana anyamata achuluka, anachuluka. Si vibe today, gone so soon. Aliyense pamene asakuyembekezera. So tikonze njira zathu. Ndiye ndikuwuzeni, ngati kuli kumalo kopanda tsankho, kopanda ziphuphu, kumalo koti kopanda appointment, kopanda application, koma umakapezekako, ndi kumanda. Manda amapanga welcome chikwaya, munthu wosauka, munthu woganiza bwino, munthu wopenga, doctor, wina aliyense. Kumanda kujako kuteroku ndiye kuolemeretsetsa. Komanso ndikuwuzeni, kumene timakhalitsa ndi kumanda kujako. Muzaona mgogo kuti anamwalira 1901, koma mpaka lero manda ake mukaona chiliza chake chilipobe. Wakhalako zaka zingati? Ndi kumanda kumene timakhalitsa kusiyana ndi paziko pano. Ndiye kanthawi kochepa pamene tinako paziko pano, tikhale bwino. Upangira chinkhwisi ndi anzako. Put a smile on some people's faces, Be the bridge to some people, all right? Be solution in some people's lives, okay? Iweyo uzikhala solution kuteko anthu ajawo. Solution yako nthawi ina ndi iweyo. So osamakana, khala pamene pajapo. Make everybody happy. Kuchoka pa nyumba, ana azikhala wokondwa, mkazi wako wokondwa, because coming back home is in the hands of the Lord. Bible limanena, "You can prepare a horse for the war, for the battle, but safety is of the Lord." Akapanda kumanga nyumba Yehova, omanga yame angachabe. Timamanga manyumba oti sitakhala, timagula magalimoto oti sitikweramo. Pali zambiri zoti sitikumana nazo. Ndiye tizipemphera kuti, "Lord, let me build and inherit. Lord, let me farm and have my inputs." Ambuye, ntchito yako yamanja uziyidyerera. So tizipemphera kuti tikumane nazo, chifukwa Mulungu ali nkuthekera. Amanati, "He preserve my soul." Wolondera Yerusalemu samaozera. So tizingopemphera. Tonse tizapita ndithu, tsiku lilipo. Kutero ku rest in peace ndiye wina aliyense ndi language yoti sikuphonya, koma Ambuye azilemekezeka pachina chilichonse. Brian Banda, muuse mumtendere. Amalawi, tiye timulireni mwachikondi. Shalom.